Merhaba, Ruhunu Arayan Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasip kelimesinin iki farklı yüzünü gören bir kadının hikayesini anlatacağım. Nesibe, 43'ünde işinden çıkarılır. Nasip değilmiş, der. Ama asıl hikaye 5 yıl sonra bir apartmanın bodrum katında başlar. Dinleyin, çünkü bu hikaye belki sizin de içinizde bir yerlerde duran o soruya cevap veriyor. Beklemek mi yoksa yola koyulmak mı lazım? Nesibe 43'ünde işinden çıkarıldığında nasip değilmiş dedi. 5 yıl boyunca özgeçmişler gönderdi, mülakatlara gitti. Her kapı yüzüne kapandı. Fazla tecrübelisin. Biz gençlerle çalışıyoruz. Nasip, Nesibe Hanım kelimelerini duydu. Nasip kelimesi giderek ağırlaştı. Bir duvara dönüştü. Sonra bir akşam apartmanın suyu kesildi. Bodrum kata indiğinde üst kattaki gençlerle karşılaştı. Efe 26 yaşında, işsiz, nasip diye bekleyenlerden. Vanayı açtılar. Yukarı çıkarken Efe sordu. Abla, beklemenin bir yere vardığı var mıdır? Dedi. Nesibe gülümsedi. Ben de onu arıyorum, dedi. 6 ay sonra mahallede küçük bir ofis açtılar. Nesibe'nin muhasebe bilgisi, Efe'nin dijital becerileri, 2 kuşak bir masanın etrafında. Bir sabah eski patronu geldi Nesibe'nin. Nesibe Hanım, keşke geri dönseydin, dedi. Nesibe, nasip değilmiş, nasip değilmiş, dedi. Ama bu kez söylerken gülümsüyordu. Çünkü artık biliyordu ki nasip beklemek değil, yola koyulmaktı. Kapıları çalmak, emek vermek, sonra ne olursa ona güvenmek. 43'ünde işinden çıkarıldığında bitmiş sandığı hikaye aslında tam orada başlamıştı. Bu hikaye nasip dediğimiz şeyin aslında ne kadar derin ve dönüştürücü olabileceğini hatırlattı bize. Peki ya siz? Hayatınızda nasip diyerek beklediğiniz ama aslında harekete geçmeniz gereken bir şey var mı? Yorumlara yazın. Birlikte düşünelim. Ruhunu Arayan hikayeleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ki yeni hikayelerden ilk siz haberdar olun. Her hikaye bir kapı aralar ve her kapı gerçek bir hayata çıkar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.